Það má segja nokkuð þægilegur sigur fyrir ykkur en það var svo sem var fjórum munum í hálfleik við komið inn í þriðja og gjössanlega bara takið yfir Já, já Var það eitthvað sérstakt eða var það já, bara Já, ég hérna það skal ég segja sóknarlega var þetta þú veist menn fengu fullt á opnum færum í fyrra hálfleik og það var svolítið svona mikið að taka þetta þú veist, menn voru að taka skot sem voru opinn en snemma í sókninni ég veit ég bara að við myndum gera þetta meira saman og setta aðeins meira í fókus á vörnina en hérna en þú veist, þeir skoruðu 21 stíð í þriðja leikhluta en við skoruðu 43 Já. Þannig að við bara við spilaðum okkar tempo í þriðja leikhluta og var nóg til að klára leikinn Já, má við segja það og hérna, en þetta var bara fíkt leikur fyrir utan það, ég meina þú veist það var svona jaft á allt og mörgum tölum í fyrri hálfleik en ég tel það að við eigum að ef við, veist, það á að vera nóg eitt svona leikhluti til þess að klára leikinn en ég hefði viljað fá það fyrir Já.